Häerzlech wëllkomm zu enger neier Trailer Reaction. An der Lescht komme jo rëm Traileren een nom anere ginn erausgeballert. Dat ass net weider schlëmm, well mir hu lo eppes an der Maach. Ech hat schonn eng eng Trailer eng Trailer Reaction zu Monarch deemools gemaach, wou ech witzegerweis geduet hat, et wier e Film deen op Apple TV leeft, mee dobäi ass et eng Serie déi net ganz schlecht ass, also déi ganz ok ass, déi ech relativ gär kucken aktuell. An zu deem ganze Godzilla Franchise kënnt dann och elo de Film Godzilla x Kong, The New Empire. An do, genau dofir hunn ech elo hei en Trailer erausgesicht, deen elo relativ zäitno erauskomm ass, wou ech mir geduet hunn, yes, erëm direkt hannert d'Kamera oder virun d'Kamera setzen an mer dat Ganzt emol ukucken. Der wësst, ech sinn en zimmleche Godzilla-Fan, och wann verschidde Filmer dann éischter Richtung mëttelméisseg ginn, kann ech hinnen awer ëmmer nach iergendwéi eppes ofgewannen. Riseg Monster, déi géintenee kämpfen, dat ass einfach menges, dat dat feieren ech einfach. Voilà, an dowéinter looss eis einfach mol direkt eragoen an d'Trailer Reaction an da kucke mer mol, wat eis Godzilla x Kong ze bidden huet. Ech hoffen, dass et mol direkt deck op d'Schnëss ginn. Wou si mer do? Skull Island? Okay. Ah, elo geet et ab. Holy moly, wat kënnt elo? Wat kënnt elo? Wat kënnt elo? What else were we wrong about? Welcome to my world. Won't you come on in? Puh, special. Special. Ja, dat kenne mer jo schon. This world has more secrets than we could possibly imagine. Miracles I guess still happen now and then. Gutt, elo iwwer d'Optik léisst sech streiden, ob een dat elo, jo, jo. Ass fir mech nach absolut, ass fir mech absolut alles ok. Das, holy moly. Gëtt de Kong lo hei, ass de Kong de grousse Protagonist hei am Film? Et schéngt ganz esou. Dee gesäit scho méi béis aus. Kritt och alt esou bëssen Jurassic Park Vibes, ganz éierlech. Jo, mir brauchen een. Mir brauchen ee ganz speziellen. Okay. Okay, okay, okay. Ech wollt lo grad soen, sou am Kontext, wann en do optaucht, wierkt en net sou grouss. Wierkt en net sou, sou, wierkt eigentlech éischter wéi sou normal groussen Af. Awer dann. Ech mengen, dat wäert hinnen och am Trailer opgefall sinn, dowéinst wäerten se gesot hunn, mir musse lo e Shot maachen, fir d'Gréisst an de Kontext ze setzen. Ja, hau rein. Welcome to my world. Godzilla x Kong, The New Empire. Is that a mini Kong? Och erëm am IMAX. Ech verstinn absolut wann der sot, wow dat gesäit zwar cringeg aus. Verstinn ech absolut, awer et ass halt einfach e bëssen eppes. Wéi gesot, wat ech feieren, ne, esou déi riseg Monsteren, déi sech op d'Schnëss schloen, ah, fannen ech huet awer, huet awer eppes. Sou, mir hunn hei op jidde Fall Pink Godzilla. Weess ech net, ob mer dat schonn esou kennen, well do muss ech och elo ganz éierlech soen, do si mer elo mol ganz oppen, ech misst mer déi Saachen eng Kéier, eng Kéier alleguerten ukucken, well ech sinn net méi esou krass um Lafenden. Ech kucken déi Saachen alleguer an hu se dann awer och erëm relativ schnell vergiess, witzegerweis. Dowéinter, fir d'lescht hunn ech de Godzilla awer blo an Erënnerung. Gutt, Pink Godzilla ass fir mech och ok, huet eppes, sou coolt Stilelement an jo, ech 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 si gespaant, ech sinn einfach gespaant, ech freeë mech drop. Ech wäert och dozou eng Review hei um Kanal man. Ech hat bis elo och alleguerten déi Godzilla, den och de King of the Monsters hat ech och hei reviewed, dat ass zwar schonn e bëssi hier, logescherweis. An ech sinn awer gespaant, wéi dat doten abgeet, wéi déi sech op d'Schnëss schloen a wat eise groussen Afen-Antagonist hei, wéi deen esou eriwwer kënnt. Dee gesäit natierlech schonn zimlech, zimlech brutal a béis aus, dat muss ee scho sou soen. Ok, an an deem Sënn géing ech soen, war et dat dann och schonn. An dann erzielt mer gäre, wat dir vun der ganzer Godzilla-Franchise esou haalt, wat dir, dir esou super, wat, wat iech gefält oder ob der éischter op déi ganz al japanesch Gummiskostümfilmer steet, där ech der och e puer hei stoen hunn, déi ech och absolut feieren. An voilà, an an deem Sënn géing ech soen, war et dat dann och scho mat dëser Trailer Reaction. Kuckt äerch gären e bëssen um Kanal ëm, ob et Film Reviews, Videospill Content ass oder wat och ëmmer, oder och de Livestream, dee leeft och hei op Youtube, ënner anerem och op Twitch. An an deem Sënn verabschieden ech mech an dann gesi mer eis an der nächster Episod. Ciao!